Sa pamayo kan mga barata, tulong magkakapamilya, gadan kan mabangga ning truck sa Camarines Sur. Buhawi nan rapado sa Vinsons Camarines Norte. Kampanya kontra rabies, liwat na pigbusol sa Legazpi City. Asin, pagrasay ning gapo, nanutaran sa Piuduran Albay. Maray na hapon, Miyerkules, Hulyo 26, taong 2023. Uni na mga baretang Tatak Bicol. Madadaw man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Tulong magkakapamilya, gadan kan mabangga aning truck ang piglulunadang motorsiklo sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nakahandusay asin duguan ng tulong personang ini sa kahalabaan tinampukan Zone 4 Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. Matapos na maaksidente ang piglulunad ng motorsiklo, alas 5 kasudmang aga. Sa impormasyon, gikan Albay, pabalik na kuta sa indang residensya sa Barangay Muson, Taytay Rizal ang mga biktima kan masalpok kan kasabat ng delivery truck. Sigun kay Police Major Emilio Endrano, Herpecan San Fernando Municipal Police Station, may piglikayan subuot na lubak sa nasabing tinampo ang nakabanggang truck. Danga naokupar ang linya kan kasabat na motorsiklo na nagresulta sa pagkakaaksidente kan mga biktima. Kaigwa po ni na hidden collision po tigdi sa nangyaring ining insidente. Kumbaga, diyan po kayo sa may portion na yan may portion po diyan sa may Zone 4 kang Barangay del Pilar na kung saan po, miski Porlin po yan, may igwa po kaya dyan na party na igwa nin medyo lubak na area na kung saan pigi-iwasan kan mga bihikulo minsan na nag-aagi. Binisto ang mga nagadana sinda Marcelo Aquino II, 40 anyos, ka-live-in kaining sa Raquel Villapuerte, 58 anyos, asin ang 14 anyos na aki ni Raquel na si Ella. Naintero man kutang pigdalagan tulo sa ospital, alagad anas pigdeklarang dead on arrival. Binisto naman ang delivery truck driver na si J.R. Garcia, 40 anyos, kan Barangay San Francisco, Baaw. May helmet man ninyo na mga nakasakay digdi sa motor, kompleto man po ang dokumento kang motor. Ang dahil nilang po nakuha, so lisensya kayong driver kayo yung motor. Which is sabi man po nga ni katong kapamilya na may driver's license po dahil. Sa presente, naiulinan bangkay kan mga biktima sa indang residensya, mantang nahahampang naman sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and driver kan nakabanggang truck. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Nagkapirang karungan sa Vinsons Camarines Norte, nirapado ning buhawi. Detalye sa report ni May Arango. Nagpapadagos pahas tangunya ng ginigibong assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Vinsons sa winalat na danyos kanan rapadong buhawi sa Barangay Sabang, Vinsons Camarines Norte, pasado alas 9 ng banggi ka nakaaging Lunes. Sigun kay Rodora Clasio, pamayo ka na sabing opisina, inisyalmente nasa 68 kaharungan asin 15 bangkaan na raot huli ka na sabing kalamidad. Daiman danin da direktang pang masabi kung piraan total na bilang kan mga classrooms, waiting sheds, asin bihikulo na nadanyaran kan buhawi. Alagad maginan barangay Huldaadain na kalagpas. Ayon po dun sa ating mga kabarangay, dahil gabi po yan nangyari, hindi po nila nakita kung ano pong itsura niya. Ang bali parang nakakatakot na ayon po sa na-interview namin na isang kabarangay natin doon ay may isang malakas na ugong na parang malakas na malaking truck, malaking sasakyan na papadating. And yun na, may malaking parang maliwanag. Tapos yun, biglang malakas na hangin. Dugang pa niya, maswerteng mayong nakulugan na residente sa nasabing pangyayari. Para mientras mandang nagsisirong sa mga designado nindang temporary shelters ang mga pamilyang naapektaran. Salamat po doon sa mga nagpapabot ng kanilang mga tulong at ang aming pong lokal na pamahalaan sa pamumuno po ng ating minamahal na mayor ay
ginagawa po ang lahat para po makapagbigay po ng assistance sa lahat po ng mga napinsala. Kung sino po yung mga gustong tumulong, bukas po ang aming mga palad para po tanggapin yung mga tulong para po sa ating mga kababayan. Napinsala po ng ating buhawi. Sa ngunyan, padagos man daan pagpapaabot ni asistensya kang gobyerno probinsyal asin man iba-ibang stakeholder sa mga apektadong pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Anti-rabies mass vaccination program kang Legazpi City Veterinary Office. Liwat na nagsikad. Detalye sa report ni Carmelo Balya. May supisyente ng supply ng anti-rabies vaccine ang Legazpi City Veterinary Office. Ini ang pigbiklad ni Dr. Emmanuel Estepona, pamayo ka na sabing opisina. Sabi niya, matapos na mag-arabutan ang rabisin o anti-rabies vaccine nagikan pang France, liwat na sindang nagkondusir nin pagbabakuna sa mga ikos sa sinayam sa syudad, na pinuo na kan sa indang opisina kasudma. Matatandaan kaya na paramyenta sa naparalisar ang sa indang pagbabakuna huli sa kawa-ranan nin anti-rabies vaccine. The Responsible Pet Ownership Ordinance, since this is a maiden implementations and only first LGU and all throughout Albay to implement this Responsible Pet Ownership Ordinance. Saro sa mga nakapag-aprobitsar kan libreng bakuna, an ataman na ayam ni Glen kan Barangay Dapdap, lugar kung saan primerong uminarangkada ang pagbabalikan programa. Dakulaon pong bagay ini para sa mga Legazpeño nan sa tuyang dapat na mga dog owners dapat mapabukunan tan sa tuyang mga ayam tanganing free ini po sa tuya agabos. Sigun kay Estepona, 95% ang target nindang vaccination rate. Saro sa mga obheto kan programa, iyon maproteksyonan ang publiko kontra rabies. Making this new approach in the stray dog and the rabies control program in this city, which penalizing the dog owner themselves and building a environment to have a behavioral change on the owners to become responsible owners. Antes matapos ang bulan na Agosto, laom kan City Veterinary Office na intero ng mabakunahan ang mga ataman na ayam asin ikos sa 70 barangay kan syudad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Pagrasay ningga po, nanutaran sa Pyuduran Albay. Asin, alert level kan Bulkan Mayon. Malabo pang ibaba sigun sa Fivox. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan
Sa tabang kan man tuniina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pagrasay ning gapo, liwat na naman nananutaran sa Piuduran Albay. MDRRMO, pinag-iingat ang mga nag-aaraging motorista. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Liwat na nagpatanid sa publiko, urog na sa mga motorista ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Piuduran. Dapit sa piligrong posibleng idara ka nanunutaran na naman na pagrasay nin mga gapo sa gilid tinampo sakop kang Barangay Marigondon parehong banwaan. Sigun kay Noel Ordoña, pamayo ka na sabing opisina, mag-aalauna nin hapon kasudma kan ininamanan manutaran ninda na posibleng kausa na daakan daing untok na pag-uran na mas pinalala pa kang epekto kan Super Typhoon Egay. Padagos man daan sa indang pakikipagkoordinar sa mga nanunungdan siring sa opisina kan DPWH, lalo na ta sa ginibo nindang inspeksyon sa lugar, may mga darakula panggapo na pwede daang rumasay na delikado urog na sa mga motorista. Pangani po na pigaandalan mi, dakulon po kita na mamatian na dyan po sa parte kan Masbate. Kampang mi po pa ng Masbate, particular ang Burias Island, ang Claveria, na kung sa sinda po nakarecord, nagre-record po sinda yung mga paglinog sa indang area, arani man lang po yan sa muya. Kaya po, ini po, sa lugar man ini mega po na ini, yawan man po, siraron ka ng fault line. May identified fault line po dyan ang P-box. Dugang pa niya, aloy na ining problema sin piga-arag-arag urog na kang mga residente sa lugar. Prevention po, dapat kan sa DPWH, dapat kan i-blasting yan. Kan po, talagang, aday man po yan pwedeng, tayo kan yan si existing project ang DPWH, na kung sa'yo, nagkakaigo sila kay slope protection. Ini po, kaya kayang, dahil pwedeng i-apply duman sa lugar na ito, sa mga gapo ini. Ano po talaga, aalaton ini. Kung ini aalaton tang magbagsak, talaga po na medyo delikado. Kaya po talaga nakikiulay nga ni kita sa DPWH na dapat immediatamente mablast ini, magkaiwang-blasting runoto na lugod, runoto na tuyo ng ipa-ruseto yan. May signages asin may mga nagbabantay man sa palibot kan lugar nga ni sa namasyerto na mayong madadanyaran na buhay. Alagad pagduduon ni Ordoña, baku ini sapat. Kaya alaom niya, lugod matawan na ininim permanenteng kasimbagan kan mga nanunungdan antes paman may madiskwido sa lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Alert level kang bulkan mayon. Dai pa pwedeng ibaba sigun sa Phivolcs. Uyang report. Lampas sarong bulan na sa Anislag Evacuation Center sa Banwaan, Candaraga, ang 68 anyos na si Lola Florencia kan Barangay Miisi. Kaya naman nga ni maibitaran ang pagkapaot, nagbugtak na siya digdining sadit na turutindahan, iwas paot na, may dilensya pa da siya. Sabi niya, kesa magparareklamo sa sendang kamugtakan, mas marayda ang magtagadoro diskarte, nga ni mabuhay mas kinasa tao ning kadipisilan. Dugang pa niya, sabot niya kung taano da ipasinda pwedeng bumalik sa sendang residensya. Dawa kaya siya, takot man sa umakambulkan mayon. Marayon man kami dede, para medyo matanglay sana, pagluto sang kakaanan ta, pasiring. O, nga, pagkasad ko dede, ayaw rice cooker, di din na sana kami. Nagabakal na sana kami panama. Sa datos, total na 165 pamilya o 585 individual ang nagtitinirngunyan sa nasabing evacuation center. Sigun sa opisyal kan barangay, mantang nagahaloy, nanunutara naman ninda ang pagparadakol kan mga nagkakahelang na bakwit. Alos dakulon na mga lain-lain na klaseng hilang, pero nakakasurvive man sinda. Kang inot kaya sir, so panahon, grabing init, halos ang sa rumbulan mina kuya niyo ang napagkuha namin, pero ngunya na medyo may mga kuya na ang panahon maray na okay naman. Sigun sa Phivolcs, huli sa padagos na pigpapahiling na aktibidad kang bulkan, malabo pa na ibaba ninda ang alert level kani,
kaya imposible pang makabalik sa kanya-kanyang residensya ang mga bakwit. Katunayan, 11 volcanic earthquake, 114 rockfall events, asin 3,151 toneladang sulfur dioxide ang naitala kang PHIVOLCS sa nakalihis na 24 oras. Level 3 kasi yung SO2 natin medyo above the baseline level at saka medyo inflated ang vulkan kaya tayo naka-raise to alert 3. Ngayon, overall, masasabi natin na ang activity ni Mayon ay nasa alert level 3 pa rin na status. So wala tayong nakikitang indikasyon na tumaas yung aktibidad or wala rin tayong nakikitang indikasyon na bumaba yung activity ng Mayon. Katakod ka ini, maigot pang pinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone, asin paglayog ning anuman na klase ning aircraft harani sa crater kang Bulkan Mayon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kalat-kalat na paguran, lauman sundo sa Biyernes. Detalye sa report ni May Arango. Alas 3 kasubagong aga kan maglandfall na ang bagyong Egay sa Dalupiri Island sa Cagayan. Sa Tropical Cyclone Bulletin kang Pag-asa alas 11 kasubagong aga, may nakabandera pang Tropical Cyclone Wind Signal sa nagkapirang porsyon sa nasyon. Sa Bicol, sulamenteng ang nagkapirang porsyon na sana sa Camarines Sur asing Camarines Norte ang nasa lindong kan signal number 1. Alagad sigun sa Pag-asa, laoman man giraray ang mga pag-uran sa bilog na rehiyon na epekto pa manliwat kan bagyong Egay. 175 km per hour, as in sa ngunyan may gastanes mang ini na 240 km per hour. So ang movement kaniyo nasa patimog sulnupan, as in sa Recasman na 15 km per hour. Huli tahinali na kang Pag-asa ang Tropical Cyclone Wind Signal sa Catanduanes, balik biyahe naman ang darakulang lunad ng pandagat sa Port Canvirac asin San Andres. Alagad pagduduon kan Pag-asa, dai paninda pigtutugot na maglawod ang mga saradit na lunad ang pandagat. Huli ta may nakabandera pang gale warning sa kadagatan sakop kan rehiyon. Sa ngunyan may nailipag kitang posibleng magsunod digdiyo sa bagyong si Egay. Pwede siya maglaog sa par pero sa ngunyan nababa pa man ang tsansa na maglandfall ini sa Pilipinas. Posibleng duman lang iniyo sa may boundary kang PAR. Sa aga piglalaoman na maluwas na ang bagyong Egay sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Asin laoman na magiging maray na ang panahon sa Biyernes. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!